La segunda versión, el tema que lleva por nombre, el tema se titula La segunda del corazón adolorido. Vamos a bailar la música andina para que se la lleve mi carnalito Pikachu TV, la banda de CJF TV, que nada más y nada menos esa noche nos está acompañando mi carnalito el delegado, toda la banda de los sonideros con clase, papá. ¡Escucha! Y nos vamos a ir con una cumbia andina, señoras y señores. Bailamos la cumbia, la segunda del corazón adolorido. Son de la guitarra. Producciones CJM. Se llama la segunda del corazón adolorido. Que son de la cumbia. Vamos a bailar esta noche. Todo mundo agarrando a su parejita. Una cumbia netamente andina. Pasajero en tu camino, soy uno más en tu vida, un pasajero en tu camino. Como dice, como dice. Si ya no tienes sentimiento. Estas son las cumbias andinas. Vamos a bailar esta noche. ¡Vale! En el camino del romance, soy un viajero. Se llama la segunda del corazón adolorido. En el camino del romance, Grábale, manito. Mi carnalito delegado. Sonideros con clase. La banda de San José del Sitio, Virgen de Guadalupe, Virgen de la Asunción, Virgen de San Juan de los Lagos. Toda mi organización, en todos lados, toda la hermandad de CJ, todos mis hijados carnalitos 66, carnalitos, organización Huesos Forever, y ladran perros, mi chamaco el gordolobo. Puro sitio, puro sitio. Disco Móvil Broso. Vamos a bailar un tema sabroso. Súpale, papá. Súpale, papá. Uno más en tu vida, un pasajero en tu camino. Se llama la segunda del corazón adolorido. Uno más en tu vida, un pasajero en tu camino. Qué bonito suena la amplificación, crowd. Si ya no tienes sentimiento. Vamos a bailar sabroso. Más allá, que para mí todo es lo mismo. Qué bonitos temas de la música andina. Allá nos vemos próximo 29 de noviembre con mis hijados de la organización Tercos Locos. Allá nos vemos. Invítame, chamaco, el frijol. Allá nos vamos a la avanzada segunda. Organización Tercos Locos en vida. 29 de noviembre. Soy uno más en tu vida, un pasajero en tu camino. Porque fui uno más. Más en tu vida, un pasajero en tu camino. Vamos a bailar. Dejarme donde quieras, si ya no tienes sentido. Dale bonito. Dale sabroso. O más allá, que para mí todo es lo mismo. ¿Cómo dice? ¿Cómo dice? En el camino del romance, Escucha la guitarra andina. El sentimiento de la guitarra. Vamos a bailar. Toda la familia Escalante. Para mi gran amigo el pinche Galante. Toda la gente de San Felipe Santiago. esta es mi suerte conocida. Dice, dice, dice. Ya nos acompaña toda la banda de San Lorencito Malacota. Vamos a bailar. Último gachito bonito que son. Allá, allá. Grábale bonito, Pikachu.
La banda del CJM TV. Último cachito, guachizo, que se va la comida. Esa noche saludos para la familia Bautiza, para el Mara, de San Josecito del Siglo. Dale bonito. Ayer nos vimos el sábado con la banda de Los Morros Que Locos, Oscar Durante, Paquito Mix. Dice porque mi jefa me dijo llévate un rosario porque vas a representar a todo tu barrio, todo mi organización, los huesos forever, CJM TV, suscríbete con el famoso Pikachu.